Морга дьон өлүктэрэ кыстанан сыталлар. Бу билигин бу коронавирус буолан турар кэмигэр анализтары өр оҥоһуллар буолан, өлбүттээхтэргэ бу өлбүт киһини биэрэллэрэ уустуктардаах буолла диэн. Ити иһитиннэриини төһө оруннааҕый уонна бу туһунан биһиги бүгүн биэриибитигэр сиһилии кэпсэтиэхпит. Күнү көрөөччүлэрбит эһиги аһаҕас эфиргэ киһиги биэриибитин көрөбүт. Отон Хоту сир уонна Арктика регионнарыгар сытыы кыһалҕаларынан биллэн турар транспорт буолар. Айан бары кэлии боппуруостарыгар бастакы күөҥҥэ сылдьаллар. Таһаҕаһы таһыы уустуктардаах буолан сыана эмиэ үрдүк. Транспорт инфраструктуратын сайыннарыы туһунан кэпсэтии аҕыйах хонуктааҕыта Хотугу форумҥа буолла. Манна 17 дойдуттан барыта 658 киһи кытынна. Интернет нөҥүө сибээскэ тахсан бэйэлэрин санааларын эттилэр. Бу хотугу сир сайдыытын туһугар бэйэлэрин кыһалҕаҕа этиилэрин эттиннилэр. Саха сирин үрдүк киэҥ иэннээх, уустук суоллаах-иистээх регион инникитин хайдах сайдыахтааҕый бу туһунан биһиги бүгүн сиһилиэн кэпсэтиэхпит. Биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит. Төлөпүөммүт нүөмэр 8 914 279 22 62. Ити нүөмэргэ WhatsApp-ка эһиги санааларгытын суруйан иһин, кэпсэтии хаамыытынан ону таһынан биһиги бүгүн оттон олох түгэннэригэр сөп түбэһиннэрэммит билиҥҥи кэмҥэ сытытык турар кыһалҕалары кэпсэтиэхпит. Уонна оттон билиҥҥи кэмҥэ барыбытын долгутар, биллэн турар бу коронавирус буолар. Опа, ол курдук тумууннан ыалдьыы үрдээһинэ эмиэ барыбытын долгутар. Ол эрээри сороҕор социальнай ситимнэргэ олоҕо суох иһитиннэриилэр киэҥник тарҕанан, дьоҥҥо сыыһа өйдөбүлү үөскэтэ сатыыллар. Холобур, ити эрдэ этэн аһарбытым курдук бу күннэргэ моргаҕа судебнай медицинскэй экспертизаны оҥорор бюроҕа дьон өлүгүн таһырдьа контейнерга сытыараллар. Анализтар кэмигэр оҥоһуллубаттарыттан дьон чугас дьоннорун болдьоммут кэмигэр кыайын көмпөттөр диэн сурахтарган. Бу төһө оруннааҕый биһигини кытта быһа сибээскэ билигин доруобуйа харыстабылыгар министри солбуйааччыны кытта тахсан кэпсэтиэхпит. Онон бу элбэх киһини долгутар тема буолла. Онон болҕойон көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бүгүн биһиги доруобуйа харыстабылын министрин бастакы солбуйааччы Алексей Мосович Яковлевы кытта кэпсэтиэхпит. Алексей Мосович, үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Ити киһи кырдьык куйахата күүрэр сурахтарҕанна, ити төһө оруннааҕы уонна моргаҕа баппат элбэх өлүк баар дуо диэн ыйытыттан саҕалыахха. Оннук ити сурах хымыйыахха билигин оннук элбэх өлүү тахсыбат. Аһа, балаҕан ыйын саҕаланыытыгар модульнай аһыллыбыта. Онно бастакы иккис патогеннай группаттан өлбүт дьону патогеническай вскрытие оҥоһуллар. Итинник морг бу иннинэ Саха сиригэр тутулла илик этэ. Аһа, онно специально бактериальнай фильтрдаах тас өттүгэр возбудителя таһаарбатын диэн иһигэр отрицательный атмосфераны баттааһын оҥорор салгын насостара тураллар. Билигин ковид, ОРВИ, грипп ыарыыттан өлбүттэр бары онно киирэллэр. Да, онон билигин икки поток баар моргаҕа. Эти инфекционнай ыарыыттан өлбүттэр биир поток, иккис поток атын ыарыыттан оһолтон өлбүт дьоннор олор киирдилэр. А так оннук элбэх халаах үлэлиир туота морг үлэлээбэт. Ага, мин Туотай показатель смертности диэн баар. Онтукпут буолла бу аҕыс ый түмүгүнэн былырыыҥҥытааҕар икки аҥаар бырыһыан кыра. Вот, инньэ туот киһи өлүүтэ уус элбээтэ диэн кыах суох. Ити Оччоҕуна ити дьон дьон холобур этэр дии таһырдьа кыстаан ытыараллар диэн. Оччоҕо таһырдьа сыппаттар. Ытыарбаттар таһырдьа. Модульнай модульнай моргаҕа бааллар уонна ити рефрижератор курдук онно угаллар. Ол рефрижераторга буоллаҕына ити дьоно эргэтэ көстүбэтэх дьоннор уонна оһолтон ууга түһэн өлбүттэр туота дьоннор көстүөхтэрэ дылы онно рефрижераторга угуллаллар. Ол дьон соннук өлүктэр эмиэ баар буолаллар. Олору онно өр кэмҥэ Дьоно көстөхтөрүгэр дылы. Ати бүрү үлэтигэр овсанын кыллыба төрүттэр бааллар да, холобур, тоҕо кэмигэр өлүктэри биэрбэттэр диэн этэллэрий? Ото хойутаан биэри случайдара бааллар. Тоҕо диэтэххэ, холобур, ол биричиинэтэ бастатан туран эти анализтар өр соҕус оҥоһуллаллар. Уонча күнүнэн оҥоһуллар анализтар бааллар. Вот онтон уонна хороҕор ити кыһыл зонаттан меддокументация вовремя кыайан таххабат. Ол меддокументация таххарыгар бүтүннүүтэ дезинфекцияланан таххыахтаах. Уонна хороҕор ити өрөбүл күннэргэ түбэспиттэргэ туох буолуон сөп, хойутатыы буолан тахсыан сөп. Иннакынан ол мене аналиһа суох ковид подозрениялаах дьоннору биэрэн кэбиспэт буоллахпыт. Алексей Мосович, те коронавирустан олохтон туораабыт дьону туох харайыы туох уратылааҕый? Отон билигин мод үлэтигэр уларыйбыта диэн эппитим курдук, ол икки поток оҥоһуллубута. Атын өттүгэр улахан уларыйыы диэн суох. Билигин ковидтан уонна атын особо опасный инфекцияттан өлбүттэр специальный инструкциянан харыйыллаллар. Ол хабыылаах коробка бэриллэр. Коробка иһигэр икки слойдаах герметичный мөһөччүккэ уган хлораминнэр эбэтэр атын хлордаах дезинфектанынан хаста слойканан кутан бэриллэр. Аха, онно кладбищеҕа илдьэллэригэр дьиэтигэр таарыттарбакка быһа клад эти харайыллахтаахтар. Оттон онно харайыыга сылдьыбыт дьон сыстыан сөп да? Санитарнай норманнан быраабыланан олохтоммут быраабыла. Алексей Мусович, этон харайыга сылдьыбыт киһи ол кини вируһуттан хабыан, вируһун хабыан сөп да? Оттон туотай ол хоруоп аһыллыах уохтаах. Оччоҕуна ол аһыллыбатаҕына вирус кэлбэт киирбэт ба. Аха, билигин буоллаҕына холобур ити ОРВИ грипп үрдээбит кэмигэр уонна ковидка ити элбэх киһини муста мунньар бобуулаах. Вот онон ону өйдөөн туран Ити ритуаллар оҥороххунаат. От итинник үҥсүүнү оҥорбут дьон сибээскэ таҕыстылар да? Итинник үҥсүүнү обычно ити блогунан интернекка уонна инстаграмҥа таһаараллар. Это практически туох курдук хонун таһаарыахха диэн таһаараллар. Ону маннык информация таҕыстаҕына биһибэр ыытабыт. Онно сымыйа информация тахсыбыт буоллаҕына ис орган ну ис органнар министерстволарыгар следственный комитетка уонна прокуратураҕа үҥсүү киирэр биһи өттүбүтүттэн. Ол билигин сүүрбэттэн тахса дьыала көбүтүллэн үлэ бара турар ити МВД линиятынан. Оччоҕуна миэрэҕэ тардыллар буоллахтара дии. Ороно суох Ото миэрэҕэ тардыллаллар уонна туотай уголовное дело тэриллэр. Итинник фейковай информация таһаарар дьоннорго. Алексей Мусович, оттон билигин кырдьык сонун түргэнник тарҕанар буолла уонна итинник оруна суох сонун түргэнник били дьоҥҥо тиийэр буолла. Дьэ онон эн бэрэбиркэлэммэтэх онуннар барар буоллулар. Оны эн дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Инфекционный балыыһа үлэлээбит буолан инфекционный процесс диэн билэн олоробун. Да, онон инфекционный процесс бэйэтэ сокуоннаах. Ол сокуон почти атомный, ну, радиация сокуонунай майгынныыр. Ыарыһахтар критическая массата порога аастаҕына эпидемическая вспышка курдук прямо взрывной тип эпидемии диэн баар буолар, ну, үөскүүр. Аха, оттон критическая масса порогун ааһа илик буоллаҕына, степелин курдук велотекучей эпидемия барар. Аха, онон уонна ыарыыга сыстыы эмиэ оннук же законнардаах, хос иһигэр микробное число диэн баар. Аха, ол төһөннөн элбэх буоллаҕына, соччоннон ыарыыны ыарыыга ылларыы вероятноһа үрдүүр. Аха, онон микробное число кыра помещениеҕа элбэх киһи сылдьар сиригэр резко үрдүүр. Бириэмэҕэ эпидемиологическай кутталлаах сирдэринэн общественнай балыыһалар уонна элбэх киһи сылдьар кыра маҕаһыыннара буолаллар. Ити сирдэргэ сылдьарга гигиеническай масса маасканы кэтэр булгуччулаах. Билигин маасканы дьонун-сэргэтин харыстыыр киһи кэтэр. Тоҕо симптома носителлэр элбээтилэр. Онон бэйэтэ билбэккэ да сылдьан атын дьону сутуйааһын эмиэ диэн баар, оннук сутуйааһын баар. Уонна билигин грипп, пневмококк инфекциятын вакцинация бараргытыгар ыҥырабын. Тоҕо ковид симптома суох эбэтэр чэпчэкитик аһарын эрэр киһи грипптээтэҕинэ состояниета эмискэ мөлтүөн сөп. Алексей Мосович, маннык көрөөччү ыйытыытыгар хоруйдуохха эрэ. Ковидтан суох буолбут киһи син биир инфекция таһаарар дуо диэҥҥэ чопчулуохха эрэ баһаалыста. Ковидтан үтүөрбүт киһи да. Суох, ковидтан суох буолбут буоллаҕа. Ковид инфекцияны таһаар. Өссө биирдэ? Өйдөөбөтүм. Ковидтан өлбүт киһи инфекцияны таһаарар дуо диэн ыйыталлар. Ковидтан өлбүт киһи холобур син биир вируснай частицалар баар буоллаҕа дии. Инньэ гынан ол быстыан сөп, вероятность үрдүк. Ковидтан өлүү хайдах харыллыы инникитин ыарыыны тохтоторго морга бэйэтигэр хараллара, уматаллара тарҕамматын туһугар баар буолуо дуо диэн ыйытар көрөөччү. Так, эти ол ыраатта ити вопрос турбута. Туоты крематорий тутуллуохтаах диэн. Аха, ол вопрос өссө быһаарылла илик. Так, крематорий тутулуннаҕына, онтон көмөргүөмүт дьоннор крематорийга диэн улахан боппуруос баар. Биһи традиционно сиргэ дьоннорбутун кистии. Үгэспитигэр сөп түбэспэт курдук диэн. Онон ол өссө да туохпутугар сөп түбэспэт буолуон сөп. Ол дискуссията бара турар. Сөп, Алексей Аммосович, махтанабын. Бүгүн биһиги биэриибитигэр үлэҕиттэн быыс булан иһитиннэрии оҥорбуккар, онуттан оруна суох буоллар диэн биһиги бары эмиэ баҕара санаабыппыт. Онон эйиэхэ үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Күндү доҕоттор, билигин оттон биһиги кылгас тохтобулга барыахха, онтон иккис түһүмэхпитигэр аҕыйах хонуктааҕыта буолбут Хотугу форумҥа Саха сиригэр транспорт логистикатын сайыннарыыга туох этиилэр киирдилэрий диэн, итиэннэ бу ирбэт тоҥноох сиргэ тимир суол үлэтин туһунан Хотугу форум төгүрүк остуолугар туох диэн ырыттыларый? Ол туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Суол-иис кыһалҕатыгар бэйэҕит этиилээх, санаалаах буолаххытын биллэн турар биһиги WhatsApp-ытыгар эмиэ суруйарын диэн ыҥырабыт. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн-проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор, сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куоттарыма! Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы 10 күнүгэр Хотугу сиргэ Арктикаҕа суол боппуруоһа биллэн турар сытыытык турар уонна биһиги олохпут инникитэ, олохпут кэскилэ, сайдыыта уонна таһыма тутулуктанар. Онуохаттан бу туһунан Хотугу форумҥа кэпсэттилэр, аан дойду экспертэрэ бу сытыы кыһалҕаны ырыттылар. Онуоха ирбэт тоҥноох сиргэ тимир суол үлэтин туһунан тугу эттилэрий? Экспертэр тимир суолу билиҥҥи кэмҥэ саамай экологичнай транспорт диэн сыаналаатылар. Итинникитин хайдах сайдыан сөбүй, туох көрүүлэр баалларый? Онуоха бүгүн биһигиттэн Хотугу форум туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиги биэриибитигэр эмиэ скайпынан Саха сирин тимир Аныгы проектарга биллэн турар быһаарар өттүнэн коммерческай барыһа буолар буоллаҕа дии. Ол курдук оттон харчы киирбэт бырайыак кимэ да интэриэһиргэппэт уонна олоххо киирбэт ити хомойуох иһин. Тимир суол сайдыытыгар анаммыт төгүрүк остуолга тиэрбэт тоҥноох сиргэ тимир суол баар буолуохтаах дуо диэн ыйытыыга туох диэн хоруйдаатыларый? Онтон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Бастатан туран этээри гыммытым тохсус күнүгэр хоту төгүрүк Арктик уонна хоту тимир суоллара сайдыыларын диэн. Төгүрүк остуолга кыттыыны ылбыттара тимир суол РЖД-тан Российские железные дороги, Октябрьская железная Северная железная дорога диэн уонна чааһынай Норильская железная дорога. Ону таһынан биһи үлэһэммит кыттыыны железной дороги главный инженер Денис Леонидович уонна зам генерального по финансам Сычугов Юрьевич. Уонна наука өттүттэн СВФУ проректора Кугаевский Александр Андреевич ылбыта уонна Трансконтиненталь диэн тэрилтэ тойоно Разбегин Виктор Николаевич. Александр Александрович кэпсэттибит. Тимир суолу үлэһиттэрэ, салайааччылара биһиэхэ тимир суолу үлэтинэн Арктикаҕа хоту кэпсээбиттэрэ, сырдыктара, онно туох ыараханнарын. Александр Андреевич истэҕин диэмигин чөйдүк. Истэбин, аха. Аха, биһи эн саҥан биһиэхэ бара-бара кэлэр буолла, быста-быста билигин өссө биирдэ эрийэн көрүөхпүт сөп. Баһаста сүбүддэрийэн көрүөххэ. Итиннэ санатан этэр буоллахха, бу хотугу сиргэ уонна Арктикаҕа тимир суол сайдыытын тула эмиэ улахан кэпсэтии тахсыбыта. Бу манна эпиппи курдук ити 17 дойдуттан 658 киһи кыттан интернет нөҥүө араас этиилэрин, санааларын эппиттэрэ. Онуохаттан бу манна бу Арктика уопсай сайдыытыгар эмиэ бэйэлэрин санааларын араас аан дойду экспертэрэ этэн турардаахтар. Онтон билигин бу биһиги кэпсэтэр темабыт бу тимир суола бу хотугу ирбэт тоҥноох сиргэ хайдах сайдыахтааҕый итиэннэ бу Арктика кытылыгар уопсайынан тимир суол сайдыыта хайдах барыахтааҕый ол туһунан биһиги билигин кэпсэтиэхпит. Эрийдигит да сүбүдэ? Эрийэн Иһиллэр. Дьэ үчүгэй. Дьэ Алексей Александрович, туохтан аҕалыахха? Бу ирбэт тоҥноох сиргэ тимир суол баар буолуохтаах диэҥҥэ туох диэн хоруйдаатылар онтон этиэххэ эрэ. Онтон биһи туох диэн хоруйдаатыбыт? Тимир суол наада диэн. Тоойдоххуна ити Арктика уонна хоту территорияларга сир баайын хостуурга, тиэйэргэ эбэһэт тимир суола наада диэн. Уонна билиҥҥи улахан проектар судаарыстыба уонна чааһынай инвестордар кыттыһыыларынан тутуллаллар. Уонна ити холобур курдук ити билигин Кызыл Курагина диэн баар дии тимир суола тутуллаары турар. Онно икки задача бар. Биирэ бизнес киэнэ чох тиэйэр, туохха тываҕа хостоммут чоҕу уонна социальнай уонна экономическай Красноярскай край онно Тываны холбуур республика тыва. Ол иһин ити, ити проекка судаарыстыба кыттыһар уонна бизнес. Очичи хадера били этер Аха, биһи хоруйдаабыппыт диэн ити Арктикаҕа уонна хоту итинник принцибынан проекттар олоххо киириэхтэрин сөп диэн. Били туох диэн частно-государственность диэн. Это туох диэн Государственное чааһынай тэрилтэ. ГЧП. Партнерство. Государственное партнерство диэн. Бу-бу-бу-бу. От ити ирбэт тоҥҥо тутуутун туһунан тугу эттилэрий? Техническэй өттүтэ тутуллуута. Техническэй өттө оттон хин бир оҥоһуллуон сөп буолла. Биһи тыыннаах пример курдук буоллахпыт. Биһиэхэ эмиэ хоту хире буолла. Биһиэхэ эмиэ бу образ научнай подходтаах тимир суолу туппуттара ол иһин тутуллуон сөп диэн быһаарсыбыппыт. Онно ону таһынан ити биһиэхэ докладтаах кэпсээбит тимир суоллар Октябрьская железная дорога уонна Северная железная дорога кинилэр Арктическая зона тимир суоллаахтар. Ити Октябрьская железная дорога Мурманскайга, Мурманскайга тахсар, онтон туох былаана Северная дорога Архангельскайга. Вот. Ити бэйэн эттиҥ дии холобура ити били коммерческай өттүнэн көрдөххүнэ бу государство уонна чааһынай кэтэх дьон итинник бизнес быһыытынан хайдыытыгар биллэн турар ороскуоту таһаарарын таһынан кини барыһы толуйарын таһынан барыһы киллэриэхтээх диэн буллаҕа дии. Бу маннык бу биһи Сахабыт сиригэр ити барыһы киллэрии баар буолуо да? Оттон биһи дьиҥинэн промышленнай райоммут элбэҕэ. Ити сирбит баайа эмиэ элбэх. Чааһынай инвестордар интэриэстэрэ эмиэ баар. Гынан баран, билин хаҥаттаан тимир суол тутарга дьахай ыараханнардаах уустук оҕус билиҥҥи бириэмэҕэ. Ону государство быһаарыта наада манна. Самый главный. Аты государство интэриэстээх тонно? Интэриэстээх буолла диэн. Бу биһиэхэ бу Дьокуускайга тимир суолбут адьахай элбэх үбү бараан туран государство туттаа диye. Оннук, оннук. Ага, онно бу биһиэхэ кэлбит тимир суол тупиковой буолуохтаах. Дальше тутуллан хаалыахтаах дии саныыбыт. Оччоҕуна чаллара бэстэхталлара салгы барыа дии саныгын? Бары дии саныыбын, аха. Ыарахан буолуохха хайалары иһин да байан тиийэрэ Магадан диэки холобура да? Тон хорохтор бу Хабаровскай крайдар, допустим, кинилэр бээлэрэ версиялаахтар. Ити Охотское море побережьетынан тимир суол быдан түргэнник тутуохпут уонна оннук тутуохха наада диэн. Мин ону сыыһа диэн кинилэр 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 өттүлэртэн туохтара расстояниелара биһиэттээр биһини кытта тэҥнээтэххэ расстояниелар элбэх уонна туох массыына уола суох кинилэргэ вообще. Массыына уола баар буолла Магадаҥҥа диэри. Оттон ити кыһыҥҥы диэн биһи тымныыбыт оттон тулуйарга арааһынай үлэһиттэр даҕаны итиэннэ техническэй өттүнэн оччо тулуйаллар диэн киһи бигэтик этиэн сөп ити тимирэ. А бигэтик этиэххэ сөп, то этиххинэ биһи уже бүгүн минус 12 градуска үлэлиибит те. Кынан баран ограничениялар, конечно, бааллар. Любой техника маны тымныыга ограничениялаах үлэлиир. Холобура, ити биһи грузовой двордарбыт минус төрдөртөн аллараа түстэҕинэ температура түстээн үллэбэттэр. Оччоҕуна хоту тиийбэт буолла дии. Хуох, тоҕо? Ол туох специальный туох условия иһин бир онукка оҥорукка хэп буолла. Туор крытый ангар диэбит курдук. Анаан оҥорукка хэп дии. Анаан оҥорукка хэп. Отто ити Весовой нагрузканы кыччатабыт. Допустим, биһи билигин түөрт секциянан, түөрт секциянан локомотивынан 4400 тонналаах составы диэбит. Ону кыһын буоллаҕына 4000 диэри түһэрэбит. Ото ити тимир суол инникитигэр туох проектор баллар өссө? Онтон биһи дойдубутугар Северный широтный ход диэн бар. Ити туох эмиэ Ямало-Ненецкая автономная область диэн онно онно Курса Салихард Салихард Карачаева диэн. Ага, ол тутуллуохтаах уонна Кызыл Курагина диэн эппитим дии. Ол эмиэ туллар дьэр. Оттон оннук диэн РЖД той бастакы тойоно Олег Белозеров эппит этэ. Алексей Александрович, вот эти осены эти барыта иһин биир холобура эти форумҥа кэпсэтии эксперттэр сыаналааһыннарын түмүгүнэн көрдөххө уонна иһин биир үлэһит илиитиитигэр эмиэ кэлэн иҥниэххэ сөп буолла. Олохтоох дьон ити тимир суол салгыы тутуллуутугар төһө үлэлиэхтэрэ да эбэтэр ити тимир суолга үлэлииллэригэр Оттон тимир суол тутуута бэйэтэ туох олох олохтоохтору үлэҕэ хайыр буолар, увлекайдыр буолар. Вот. Биһи тимир суолбут тутуллуутугар элбэх олохтоох, отон олохтоохтор кыттыбыттара. Элбэх рабочий место тахсыбыта. Бүтүн бириэмэтигэр. Ону таһынан тимир суолга бэйэтигэр дааны олохтоохтор үлэлииллэр бүгүн күҥҥэ. Оттон ити дойду хайдыытыгар стратегическай суолтата тугуй? Бу холуора биһиги Дьокуускайбытыгар кэллэ, онтон салгыы барыытыгар кини хайа эргиэхтээх ту хайыахтаах ту? Оттон бастатан турар эттэххэ, биһи тимир суол атын транспорттары кытта тэҥҥэ хайдахтаах. Хо, тэҥнээтэххэ 24 часа 365 дней в году үлэлиир буолар. Тохтобулу, тылы быһа тохтобула буол. Атын транспорт кытта холоотоххо круглогодичная доступность диэн буолар. Уонна дьоннору тиэйээһинэ, пассажирские перевозки, социальные өттө. Оннотон гарантированная доставка грузов таһаҕас тиэйээһинэ. Ото тимир суол кэлиитигэр ол таһаҕас кэлиитин сыаната игин чэпчиэ доччутугар? Оттон билигин биһи бу тимир суолбут олоххо киирбитэ 2019 сыллаахха. Онно общесетевой российский тариф диэн олоххо эмиэ киллэрбиппит. Ол участок. Онно ол быдан таһаҕас тиэйэһин сыанатын кыччаппыта 30% средний. Аха. Бу холобур былырыын биһи тимир суолбут олоххо хыл ортотугар киирбитин кэнниттэн биһи сылы хабарбытыгар Бэстээххэ 600 тыһыынчаттан кыра таһаҕаһы аҕалбыппыт. Оттон быйыл 9 ый түмүгүнэн уже 1 миллиоҥҥа чугаһатыбыт. Быһылга миллионтан миллион тоннаттан тахсар буолуо. Вот. Ити уже показатель был. Оттон тимир суол ити хоту сиргэ тутуу үлэлэтин биллэн турар элбэх харчыны уонна инвестиционер ер буллаҕа дьон оха инникитин өйөнүө да бу бырайыак? Оттон эксперттэр этэллэринэн тимир суол окупайся гынарынан, это, блин, обычно улахан проекттар хүлбэ хылын диэн курдук периодка хайыллар диэн рассматриваются. Онно 12 миллионтан элбэх буолуохтаах биир сылга тиийэ таһаҕас тиийэллэрэ оччоҕуна сыгынар биһи тимир суолбут оччону тиийбэт буолар биһиэнэ максимум 2 миллиона тонна быһаарыныы ылынныгытый ырытыы түмүгүнэн да оттон ити в основном государство уонна чааһынай инвестордар кыттыһыылаахтарына уонна транспортная стратегията ол ол стратегия надо диэн оното биһи саха буолбута төһө чэпчээтин 30% диэтин да ити төһөнөн чэпчээбитин билин этэр кыам ол а то олор быһаарыктаах булуктара кыттыын ылбыта хэп кинилэр эмиэ альтернативный вид транспорта диэни хайаабыттара докладтаабыттара Мин санаабынан, оттон бу биһи курдук условиялаах, суровой условиялаах проверенный проекттар, уже олоххо проверенный проекттар оҥоһуллуохтарын сөп. Ол хайдах буолуо биллибэт буолла дии, ол магниппыт тымныыга. Хайдах биллибэт буолла, аха. Сөп. Дьэ, Алексей Александрович, уоннаттан түмүккэ чоҕуна дьоҥҥо-сэргэ туга этиэҥ этэй? Тимир суолунан сылдьыҥ диэн ыҥыраҕын дуо эбэтэр таһаҕас тахсарыбыт ордук дуо? Оттон тимир суолунан, конечно, сылдьыахха наада. То есть сыаната да кыра, комфорт, условията да комфортнай. Утуйа-утуйа инниэхэ сөп Тимир суолунан инниэхэ. Сөп, дьэ, Александр Александрович, махтанабын. Бүгүн биһиэхэ быыс булаҥҥын эмиэ тахсыбыккар уонна эйигинэн сирдэн бары тимир суолга үлэлии сылдьар, маннык кырдьык тыйыс тымныылаах, өҥүрүк куйаастаах дойдуга үлэлии сылдьар биир дойдулаахтар бытыыр эмиэ ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Дьэ, кырдьык социальнай суолталаах диэн буолла тимир суол, онон бу сыана даҕаны чэпчэкитэ, биллэн турар дьон айанныырыгар эмиэ олус табыгастаах, оттон таһаҕас кэлиитигэр ити эппиттэрин курдук уопсай ылан көрдөххө 30% чэпчээн турар диэн. Оттон билигин биһиги кэлэр түһүмэхпитигэр тимир суол вокзалы биллэн турар аллараа Бэстээххэ баар, маныаха кэлэр барар дьону ким уруйдуу көрсүөҕэй? Мэҥэ Хаҥаластар олохтоох дьон туһунан бастакы өйдөбүлү хайдах көрөрдөрүргэ былаанныылларый, тугу быһаардыларый, ол туһунан биһиэхэ билигин кылгас рекламаҕа тохтобул кэнниттэн эмиэ скайпынан тахсан кэпсиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит санааларгытын суруйан иһиҥ. 8 914 279 22 62. Есть такое. Ой, наһаа элбэх. Бу кими кытта көрсүөхпүт сытар? Күндү көрөөччүлэрбит биһиги хаҕыс эфиргэ үлэбитин саҕалыыбыт уонна билигин бу олоххо баар түгэннэри биһиги ырытыыбыт салҕанан барар. Эһиги эмиэ кыттыһын иһин диэн ыҥырабыт. 8 914 279 сүрбэкки 62. Манна көрөөччүбүт суруйар учуутал күнүгэр тиэмэҕит тоҕо кутталай диэн биллэн турар бүгүн күнү быһа биэриилэрбитигэр учуутал күнүнэн хас биирдии учууталларбытын эҕэрдэлээтибит олус элбэх саҥа күнтэн саҕалаан биэриигэ барытыгар таҕыста онон ол да буолар биһи хас биирдии учууталга билии үлэлии хамныы сылдьар кэлэр кэнчээри ыччаты иитэр өтөр дьоммут эмиэ эҕэрдэ ол гынан баран олохпут салҕанар онон араас олоххо туһаннаах тиэмэлэринэн биһиги биэриитин салгыыбыт Онон хас биирдии учууталга биһи ситиһиилэри баҕарабыт. Маннык уустук кэмҥэ, кырдьык дистанционный үөрэхтээһин, оскуолаҕа барыы кэлии кэмигэр, кыччаан турар кэмигэр биһиги учууталларбыт тулуурдарыгар эрэнэбит уонна кинилэр сатабылларыгар, кинилэр ньыманы баһылаан, оҕолорго элбэх билиини биэриэхтэрэ диэн эрэнэбит. Онон эһиэхэ оннук ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ уонна эппиппит курдук бу тимир суол баар сиригэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар киинигэр республика духовнай олоҕор суолталаах түгэн буолаары турар. Бу олох аҕыйах хонугунан, онуоха аллараа бэстээххэ саха национальнай геройугар Баһылай Манчаарыга намы памятник туруохтаах. Памятник арылла дэлигиттэн ырытыыны таһаарда. Дьон-сэргэ манна араас санаалаах. Сорохтор Манчаары тоҕо нарын намчы дьүһүннээҕий диэн соһуйаллар, бөҕө-таҕа быһыыта көстүбэтэх дииллэр. Дьэ бу тугуй бу хайдаҕый? Эһиги бэйэҕит санаатыгар хайдаҕай бу Манчаарыга анаммыт пааматынньыгы билигин үчүгэйдик көрүҥ бу хаартыскатын көрөҕүт. Бу пааматынньыкка бэйэҕит санааҕытын, этиилэргитин биһиги WhatsApp-пыт нөмеригэр суруйан иһин, көрөөччүлэрбитигэр оттон эһиги санааларгытын таһаартыахпыт. 8 914 279 сүрбэккэ 612. Дьэ бу туһунан пааматынньык ааптара Саха Республикатын народнай худуоһунньуга скульптор Афанасий Романовы кытта кэпсэтэр Ону хомойуох иһин кини холото хуоҕунан биэриигэ кыттыбат буолла, ол эрээри бэйэтин санаатын этэр. Те скульптор санаатын билигин оттон манна харскатын ырытыахха скульптор Манчаары обраһын биһиги уруккуттан билэр музейга баар скульптураҕа, литератураҕа уос номоҕор баар өйдөбүллэргэ олоҕуран оҥорбутун туһунан эттэ. Уонна аан маҥнай Манчаары сырайын эттэххэ, кэтит гына оҥорбутун хакасчыттар уларытарга көрдөспүттэрин туһунан кэпсээтэ. Билигин пааматынньык хакасчытын Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатын представителин кытта кэпсэтиэхпит. Манна Мэҥэ Хаҥалас депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Павел Сазонов биһиэхэ эфиргэ тахсыаҕа. Онон дьэ билигин кэнни кытта кэпсиэхпит. Дьэ кырдьык тоҕо бөҕө-таҕа эрэйин биһи кинилэр уларытан кэбистилэр. Ханаҕыт хайдаҕый? Этиниҥ, хорунуҥ, суруйуҥ, үллэстиҥ 8 914 279 сүрбэкки 62. Дьэрэ, эттээх сирэйдээх диэн бүттити. Норуот номоҕор сурулларынан. Дьэрэ, Павел Сазоновы кытта эфиргэ тахсабыт. Павел үтүө киэһэнэн. Олег үтүө киэһэ. Барыгытыр үтүө О, дьэ бу саҥабыт эмиэ хоччо туһу курдук дии. Өссө биирдэ хаҥаран көрөрө, үтүө кэһэнин диэрэ. Олег, үтүө. Оо, быстан халар. Өссө биирдэ эриэҥ эрэ ууран бараҥыт баһаалыста. Өссө биирдэ эриэҥ көрүөххэ, чэ баҕар сибээспит тупсуоҕа, инник тоҕо эрэ бүгүн тыаспытыыр, успутугар эри даҕаны отун. Уустуктардаах буолла. Эһиги Манчаары памятнигын көрдүгүт дии хаартыскаҕа. Дьэ ити хаартысканы памятниги эһиги бэйэҕит туох этиилээххитин санаалааххытый уонна маннык биһиги саха норуотун бүттүүнүн национальнай геройугар пааматынньыгы Мэҥэ Хаҥалас киинигэр Бэстээх Аллара Бэстээххэ туруораллар уонна кырдьык мантан бу Дьокуускайтан тахсыыга аан бастаан бу маннык пааматынньык көстөр буолуоҕа. Көрсүөҕэ дьону-сэргэни уонна эһиги санааҕытыгар хайдаҕый санааларгытын үллэстиҥ. Дьэ, киһигит, биһигит да саха норуота бүттүүнэ национальнай геройбу пааматынньыга баар буолбутунан эҕэрдэ! Сибидериэн көрөбүт да баар туох барыта үһүстээх диэн барамы Павел. А? Манча моонньо тоҕо синнигэһэ күс сырык түмүгэр герой буолбут диэччилэр кытта бааллар эбит. Дьэчи курдук Павел хаҥаран көрөбүт да сүбүйдэ. Үтүө киһинэн О, дьэ тупсабат эбит саҥабыт. Чэчи образ Заказчыт эрэ баҕа буолбатах, итиннэ номохторго да буоллун, оҥоһуллубутун дьүүллэспиппит. Биирдэ эрэ буолбатах, оттон ыалый хамыһыйа үлэлээбитэ. Онон итиннэ холобурун биһиги кими кытта скульпторы кытта Ото ити нарын намчы буолбут дииллэрин кытта сөпсөһөҕүт дуу? Нарын намчы буолбут диэни кытта наһаа сөпсөспөппүт. Тоҕо эдэргин бастакы варианы кырдьык нарын намчы Афанасий Афанасьевич онон билигин мин наһаа ити нарын намчы арый оннук оҥоһуллубут диэҥҥэ улаханнык сөпсөспөппүн. Тоҕо эдэргин пааматынньык билигин даҕаны арылла илик. Билигин арылыннаҕына уота-күөһэ барыта ситтэҕинэ, көстүүтэ барыта иһиттэҕинэ, онтон биирдэ ассыаҥка биэриэххэ сөп буолуо. Оннуттан биһиги дьоҥҥо анаан көрдөрбүппүт да суох. Ол холобур монтажтыыр бириэмэбитигэр ааһан иһэр дьоннор хаартыскаҕа түһэрэн баран бүтүн WhatsApp уонна интернеккэ барбытыттан били туох түмүк оҥорор эрдэ буолуо дии саныыбын. Бу буллаҕына билигин ити Захар Никитин устубут устуутун көрө олоробут. Итиннэ көрдөххө олох сирэйэ хара кырдьык ити хаарыскатааҕар атын курдук эбит. Саха курдук көстөр эбит. Аты бу олох эдэр киһи курдук мин көрдөхпүнэ. Хас саастаах манчаарыны эһиги олордугутуй? Билиннэ ити сааһыгар киирдэххэ ким ырыа баар дии эдэркээн эйэҕэс майгыннаах эдэркээн Манчаары көрбүтэ диэн итиннэ основной этиэххэ сөп холобурун кини тутуллуон иннинэ күөгэй Аймахтара туох дииллэрий? Киэҥ араҥаҕа биһиги таһаара иликпит. Пааматынньык билигин кууланан турар. Ону иһин биир баар буолуоҕа. Дьон-сэргэ иһин биир бэйэлэрин санаалара билигин ити WhatsApp-ка сылдьар уонна Telegram иин каналларга таххыбыт хаартыска буолла ити биир эрэ туохтан өттүттэн түһэриллибит хаартыска буолар. Онон пааматынньык күн тыктаҕына, освещение оонньоотоҕуна биллэн турар уларыйа сылдьыы буолла ити. Хаһан ырыллыаҕай? Былаан быһыытынан өттө биһи бардын бүтэрдэхпитинэ бу сылга сэтинньи хахтыытын диэки кэрийэхпит диэн былаанныыбыт. Ити турар сирэ хайдаҕый ити Арчы дьиэтин таһыгар да Бэстээххэ? Турар сирэ үрдээх үчүгэй. Бу Өрүһүнэн, эбэнэн устан кэлбит биһиги ыалдьыттарбытын Мэҥэ Хаҥаласка киириигэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун киинигэр Бэстээххэ киириигэ барыларын үөрэ-көтө, уруйдуу, айхаллыы көрсөр биһиги национальнай геройбут турара үрдээх үчүгэй дии саныыбын. Биһиги да бары оннук диэн санааҕа кэллибит. Онно этиэххэ наада ити туохха биһиги оройуоммут баһылыга Николай Прокопьевич Старостин бу үрдээх элбэх тэрилтэлэри да кытта, биирдиилээн дьону да кытта кэпсэтэн, бу пааматынньык өттө биллэн турар чэпчэки сыана буолбатах. Манна үрдээх элбэх улуус дьаһалтатын өттүттэн, оройуон баһылыгын өттүттэн үлэ барда диэн бүгүн хайаатар даҕаны бэлиэтиэхпин баҕарабын. Аты ити холобура ити бу устууну көрдүбүт ити Захар Никитин устубут видеотыгар ити ханна оҥоһуллуннаны уонна хас да памятнигы тэҥинэн оҥороллор эбит дии. Ити буоллаҕына үрдээх улахан бааза баар, туохха Смоленскай куоракка. Онно Смоленскай куоракка Афанасий Афанасьевич оттон бастакы эрэ сыла буолбатах итиннэ бу Дьокуускай куоракка уонна республика араас муннуктарыгар турар улахан памятниктарын бу Смоленскай куорат мастерскойугар оҥорор эбит. Онон үрдээх команда үлэлиир. Итиннэ аҥардас бастаан туой буортан аҕалаан, бастаан каркааһа оҥоһуллар, онтон туой буорга кутуллар, онтон буоскаланар, онтон гипсэлэнэр, онтон гипсэ кэнниттэн биирдэ бронза кутуллар, барыта быһыллар, отуллар дьэ үрдээх улахан били туох үлэттэн таххар эбит, сүрдээх киэҥ үлэттэн таххар эбит диэн биһиги бэйэбит илэ харахпытынан көрөн, итэҕэйэн уонна сүрдээх соһуйан уонна сыаналаан турабыт диэн этиэхпин баҕарабын. Олох этэргэ идэлэригэр бэриниилээх дьон үлэлиир буоллахтара дии көрдөххө даҕаны. Түүннэри күннэри түүннэри күннэри үлэлиир дьон эбит уоннаттан бары били эдэргэ дылы идэлэригэр маастардар биһиги Афанасий Афанасьевичпыт холобур холобурун Саха сирин народнай худуоһунньуга ол курдук кини кытта бииргэ биир бириэмэҕэ бу Ленинградка үөрэммит однокурсниктара биир идэлээхтэрэ биир санаалаахтара мустаннар бу мастерскойга үлэлииллэр эбит. Оттон мастерскойга аҥардас биһиги эрэ памятникпыт турар буолбатах. Манна холобур Александр Второйга турар оҥоһулла сылдьар памятнигы көрбүппүт. Казактарга оҥоһулла сылдьар улахан эмиэ памятниктары көрбүппүт. Онон хас да улахан маннык туохха оҥоһуллар эбит. Онустан үрдээх улахан үлэ, объемный үлэ. Материалы чө тугу ити? Бронза. Бронза болар. Манна көрөөччүлэр хуруйаллар, маҥан ата маҥан өҥнөөҕө бүтэ буоллар диэн. Туох диэхныгын? Холобур, атын маҕан, оттон, конечно, Манчаары маҕан аттаах буоллаҕа. Ол нааны геройбутугар норуот сүгүрүйэр уонна илдьэ сылдьар киһибитигэр хайаатар даҕаны бронзовай памятник туруохтаах диэммит ити бронза памятнигы туруордубут. Бетону туруорукка эбит ол ган бары үйэтэ уонна бетону ылан кырааскалаан маҕан атын маҕан гына кырааскалыахха сөп буолла. Оннук оннук табыллыбат холобур. Павел, көрөр бу манна Манчаары тас көрүҥүн ойуулаабыҥҥа бу Алларааҥҥа дылы эҥкилэ суох ситэ үчүгэй диэн, ол аата ситэ үчүгэй диэн мин санаабар сиппит диэн. Кыыс үчүгэй диэн оттон сүрдээх кырыһабай киһини былыр хахалар кыыска Дьон-сэргэ ити кырдьык сиппит-хоппут күүстээх анаалааҕын көрдөрөр эбитэ буоллар диэн этиилээхтэр эбит. Памятникпытын көрө кэллибит. Аны оттон памятник онно көҥүл, көҥүл, көҥүллүк тыынар, дьоҥҥо эйэҕэс, барыларын үөрэ-көтө көрсөр, Үрдээх үчүгэй мин санаабар туох оҥоһуллан таҕыста диигин. Көрсө сэмэй быһыы. Хараҕыгар даҕаны онто характернай үчүгэй. Оннук эбит аха. Сөп оннуттан буоллара бэстээх биллэн турар суол аартыгынан буолла. Дии иннэ кэлии барыы элбэх. Онон ити паамытынньыгы элбэх киһи көрөн ааһыа буолла. Уонна олох айан аартыгар турар буолан илин да уҥа да хаҥас да бардахпытына биллэн турар биһи бары көрүөхпүт турдаҕа. Дьэ уонна Павел бастан турантын тугу эрэ биэххин баҕаран да? Ото бүгүн учууталлар күннэрэ онон түгэнинэн туһанан Мэҥэ Хаҥалас улууһун учууталларын барыларын мин үөрэммит уонна бүтэрбит Павловскай орто оскуолатын учууталларын барыларын бастакы учууталбын Раиса Дмитриевна Петрованы, оскуоланы бүтэрбит учууталбын Александра Константиновна Федорованы, тиэтигис сүрэхпиттэн барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллэ. Оннук. Тэ эйиэхэ эҕэрдэ уонна бу памятник ситэн-хотон биһиги бары айаммыт артыгар туран барыбытын уруйдуй халыы көрсө турдаҕа дии бу Мэҥэ Хаҥалас сиригэр-уотугар онон эйигинэн сиридэ Мэҥэ дьонугар барыларыгар эҕэрдэ. Олег улахан махтал уонна памятник арыллаҕына өссө үчүгэйдик уста Евгенияҕа Саха сирин олохтоохторугар эмиэ бу маннык эфирынан тахсыахпыт диэн. Оннук хайан да сырдатыахпыт онон махтал аһа. Дьэ, кырдьык бу көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэлэрин санааларын этэллэр, суруйаллар, ону хас биирдии киһи санаатын биһиги эмиэ экраҥҥа таһаара олоробут. Оттон кэлэр түһүмэхпитигэр биһиги кылгас тохтобулга барыахха, ол кэнниттэн бу киэн туттубут саха киинэтэ Оскарга кыттарга уустуктардаах буолла дуо диэн ыйытыы үөскүүр. Билигин Оскарга араас ирдэбиллэри туруордулар, онон сиэттэрэн биһиги сахабыт киинэтэ кырдьык хайдах инникитэ хайдах буолуохтааҕый уонна бу ирдэбиллэр уопсайынан салгыы киинэ хайдыытыгар туох олугу ууруохтарай. Онон кэпсэтиигэ кыттыһарын диэн ыҥырабыт кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Бэртээхэй буолбут икки балары Ол киирэр, бите микрофон Э, ох, манна олор. Дьэ манна күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө киэһэнэн уонна бары олус элбэх киһи бэйэтин санаатын үллэстэн эрэр бу моонньо соното түһүҥ атын маҥан гыныҥ саха эрэйдээх оҥоруҥ диэн дьэ олох араас санаа барыта киирэн эрэр. Бу маны барытын оттон биһиги экраҥҥа таһааран иһиэхпит. Ол гынан баран үчүгэй, олох үчүгэй, олус үчүгэй Манчаары памятнига хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Бу маннык баар буолбута ордук айымньыларга көстөрүн курдук оҥоһуллубута үчүгэй диэчилэр кытта бааллар. Онон санааргытын үллэстэ олорун. Оттон билигин өссө биир киһини толкуйдатар уонна эмиэ араас санаа хайытар тиэмэ тула кэпсэтэр олоробун. Ол курдук Оскар диэн бу аан дойду киинэтин оҥорооччулар биллэн турар бары дуораһыйаллар. Бу маннык улахан аналаакка тиксээри Оскары ыллыҥ эрэ биллэн турар оттон бу саамай үрдүкү чыпчаалбыт, үрдүкү ситиһиибит буолар. Ол эрэн киинэ оҥорооччуларга саҥа ирдэбиллэри бу Оскар тэрийээччилэри киллэрдилэр. Ити түөрт сүрүн ирдэбилтэн иккитэ бу киинэ уһуллуутугар хайаан даҕаны киирбит буолуохтаах диэн. Ону бу саха киинэтин оҥорооччулар эмиэ сэтэрээн иһиттилэр, итиэннэ дьон-сэргэ эмиэ араас көргө, күлүүгэ кубулутан комментарийдаабыт түгэннэрэ эмиэ бааллар. Бу туһунан биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит уонна көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бэйэҕэ санааларгытын үллэстиэххитин сөп. Бу Оскар ирдэбилигэр киирии бу аата тугуй? Бу тоҕо маннык ирдэбиллэр киирэллэрий? Ол аата биһиги сахабыт киинэтэ Оскарга кыайан киирбэт ту диэн, онтон киирэн биһиэттэ дьигинэ онно барыахпытын баҕардахпыт диэн. Онтон эбэтэр инник ирдэбили тустахпытына сиэр майгы дьаныыта тахсыа диибит. Онон биһиги бүгүн бу саҥа быраабылалар уонна ес хоһооннорун туһунан киинэ продюсера Сардана Саввинаны кытта кэпсэтиэхпит. Сардана баһаалыста студия киириэххэ. Баһаалыста Дьэ, саҥа быраабылалар элбэх киһини ылбытта. Дии, интернет буоллун, социальный сетим буоллун, туох баарынан барытынан ырытыы бөҕө буола олороллор. Ити хүрбэ түөс сылтан киирэллэр диэн. Дии, олаттыттан байта даҕаны үтүө тырыһыл хаалла, бу билигин киинин оҥоһуллар. Киноакадемия тэрин ити хаҥыр дибилэр нэһилиэнньэ араас сараҥата тэҥ бырааптанарыгар туһуланар диэн. Дии, Онтон хаха кинитин оҥорооччулар ити хаҥыр дибилэри туох дии санаатыгытый? Мин бэйэм тус бэйэм холобура ону билэн бараммын дьиһин тахылханы соһуйбатаҕым. Тоҕо диэн буоллаанатын бастан туран бу киноакадемия премията американскай диэн. Уона холоро мин хөҕөрүм диэн Россия үрдүнэн уонна Саха сиригэр дьон уосунан Оскар диэн аһа сэҥээрэр. Тоҕо диэн мына бу бастаан тэриллэригэр бу киноакадемия бу премия була американскай кино киинэ үлэһиттэрин премиялар. Кинилэр бээлэр бастаан бээлэр тэриллэхтэрэ дии. Просто Америка бэйэтэ тон бэҕэ хайдыылаах дойду быһыытынан киинэ индустрията кинилэргэ бастаан хайдыбытын быһыытынан наһаа киэн эйгэ таһаараннар кинилэр эмиэ шоугу оҥороннор индустрия туоҕар таһаардахтара дии уровенигар. Аан дойду барыта кэтээн көрөр кырдьык оннук интерес баар. Это просто живой интерес курдук буолан харбыллаа дии. Ол да буоллар буона өйдүөхпүтүн наада бу бэт бу дойду бээтин премията бастаан була. Ол иһин буола Аан дойду кино буотах. Аан дойду кино буотах. Ол иһин аата да оннук премия Американская киноакадемия диэн. Ол иһин буллаана кинилэр холобураатын дойду кинилэригэр биир эпистэхтэр лучший фильм на иностранном языке диэн холобура ди. Ол да буолар бу былырыын 2019 сыл улахан кинилэргэ историческай туох буола диэн саныыбын По Джун Хо кинети кыайбыта. Корея кинети. Корея кинети. Ол кинилэр буона бээлэрин индустрия бу кино индустрия бастанын бастакы место турар сир быһыытынан кинилэр вектордарын көрдөрбөхтөрө ол биһиги интернационализацияҕа аан дойдуга маннык туох биэрэн эрэбит тенденция осунан буолна Америка эрэ буолбах аан дойду кинитэ эмиэ көрөр кыахтаахпыт чабараларын эмиэ өйүөхпүт хэп оду буоллар ити эмиэ кырытык политизированно дьаһаныбын мен холобур бэйэм дүрбүнэн уонна Америка Кореяны өйүүр диэн Отон оннук тем буотах туосунан политика бу аан дойдуга политика тулары турар билигин холорут бүтэһик быһайны быһа биһи көрдүбүт ити расизм вопростарын Black Lives Matter оннук маннык чэ. Холобура, аан дойдуга маҕан эр дьоннор баабытахтар диэн, холобура да. Араас норуоттар, араас омуктар, араас культуралар баалар диэн, билигин холобура аан дойду биһи бары бу аан дойду отон ханаабытыгар демократия тэҥ буолааһыны хайыһатыбыппат. Ол да буоллар буона хим бир билиҥээҥҥэ дылы араас вопростар көтөҕүллэ тураллар. Расизм да эйгэтигэр туох да эйгэтэ ол иһин ол вопростары хайдары маннык туох диэххэ эбэ тиэрдимти буоларын курдук баҕар оҥороору оннук хайыылар буол диэн биир тэҥмиттэн өйдөбүлгэ аҕалаһатыыллар. Ону, конечно, ити российскай туохха СМИ-га ааҕарга дьикти баайыта холобура наһаа комментарийда баайытылар хайдах маннык оннук атын омуктар индиби курдук хайда арахсыы баар. Мен холобур маннык пример тиридехпин баар. Сахалар дьиҥэр моҕосуга чүччүчүгэһы дьыыппыта билбэт буоллаххытына. Ити хадера Корея кинета кыйбытыгар Оннук оннук диэн ол да буолар. Биһи бу биллэр киинэбит Тойон кыыл 2010 сыллаах Москваға кыайбыт киинэ. Кини буоллаҕына араас ол кыайыы кэнниттэн араас фестиваллар кыттыбыта. Онтон буону хүрүн онтон холура хыл аайы иһин бир бир индустрия түмүк оҥорор буоллаа дебет. Ол түмүгүнэн үчүгэй киинэлэргэ спиэһэ курдукка биһи киирэ дьыппыт курук. Золотой да Никаҕа ким диэн сөп. Никаҕа даҕаны Золотой Орелга даҕаны ол иккиэн ити Российскай киноакадемиялар ол онно биһи эмиэ кытыспыппыт. Улахан лиска баар этибит, шорт лиска киирбэтэхпит Араас тугунан барытынан киирэ дьыбыт, сценарийынан даҕаны, оператор үлэтинэн барытынан ол да буолар шорт лиска киирбэтэхпит. Хомойбут да буолар, ол да буоллар буна биһиэхэ холобура Кирилл Эмильевич Разлогов бээтинэн программа директор Москва кине Хуриха Жубута миэхэ лично эппитэ. Ардана бу кинени биһи Россия иһинэн эмиэ комиссия бар. Холобура любой кино Россиядан таххар буоллаҕына Оскарга комиссияны ааһар. Ол бар. Ол дьаһаамы биһиэхэ заслон буллаа ди. Итиннэ шанс дьэ олох билбэппин, хүббэт өттө тылга баар буолар билбэппин холобура. Олону сүрүн Россия продюсердары баһааралар буохтар ханна киинэ барарын. Ол хыл биһи кинибит онно эмиэ испиэһэккэ баар этэ. Билиэххитин баара буоллаххытына. Ол да буолларытын кини миэхэ эриппитэ. Шанс олох аҕыйах, тоҕо диэн бэйэм билэҕин диэбитэ. Билэбин диэтаам диэмин. Продюсердар, араастар, каждый хими бээтин тугун хайыр, холобура де, ол ол хыл, ол тойон кыл ол спиэһэккэ баарыга Собибор кинэ барбыта. Собибордун көрбүкүт да. Мен көрөбүнэн туох улахан онно шедевральный кино буота хата холобура. Түшүй кино кынан бан ол Оскарган нихар явно шансы хугады. Ол да холобура если кинилер бәлер ол камыгия, ол егер ким барын мен точно билер кам хук. Биле биле Михалков бар, холобура ол Разлогов бар, если ким элбахтөр улахан спехет буллады. Олуна холор арай тойон кылааһын халбыта болар арай Россияны представляет ческеде тисксибите боллар арай. Бу дьиҥэр сүрүн туох буолуо этэ. Миһан американский критиктер, киноакадемиктер наоборот соһуйаннар даже дальше тардан өйөтлер диһэн холобура. Россия холобура Россия нучар тыла бу баха культурата бу баха араас культуралар билэллэр була холобура ди. Атын бу көстү. Өссө көстүбүт диэн холобура дьикти баҕай дьаманын интириэһини. Ара нук болан хаалбыты болар. Онкон билен кэнникки ханаабытым бу холобура бу буолбут туох бу быраабылалар. Ол онно хөп түбээн хаалалар ди холобура. Ол ол быраабыла ол хаҕана баары буоллар, баҕар биһин абыр сансынан хаалла тибит. Но бу быраабыла билигин дьэ хүбүтүөккэ билди киэрдин буолан таҕыста ди. Араас народтар представителлэрэ, оннук маннык меньшинстволар индиилэр бар холобура. Национальный меньшинство курдук таме ааҕыктар хэп холобура. Чаканан баран мин бэйэм тус бэйэм Оскары улаханнык оннук ол онно баҕа баар индиэн бэйэм лично диир кыам хуох холобуратын Ата, в смысле, туох курдук буондах буоды. Атын дойду премията буллаа дии. Ата булар спортсменнарга олимпиада буллаға дии. Оттон биһи кине просто наха пиардан кайсахта. Би холура мен Россия кино кино премиятер кытых маарым холор хакинта баары боллар дынаны. Хырай хылай лонг лиска киребит, шорт лиска аспаппыт дебикут. Ол онно баары бу болы. Ол тахана холура билихатын баары боллахына қас континент айы бар, американская, европейская киноакадемия, азиатская киноакадемия диэн бар. Азиатско-Тихоокеанская диэн бар. Холобура биһи онно уже номинаннарбыт буолха үстэ. Ону буна хаха зрительлere баа билбэттэрэ болу, ога мабат яхын баарын, шанс баарын, онно биһиги үстэ номинациялан жыппыт. Бастакы кине болна Костер на ветру Дмитрий Давыдов блин бу хотуртаатык бут. Эми 2 хасыллаға 16 хыллааққа онно кыттажыбыта. Но шорт лиска кине 5 тохы биле улахан спиектен кытчаан 5 лиска кирартахпыт. Ол кадете кытынчы оны сыллахан олох бихини бара түттүн оянна рас эксперти тойон кыл онно хаябыттара. Эдуард Новиковна тиеhe жибите представляет. Онно былырын Любовь Борисова кинте ми онно китта жибите. Онно ити ити конечно киноакадемия Эдер хоҕус иккитинчи хетте аллахтан хаҕаламмыт, ол иһин пока улаханнык баҕар скученнык ботаа бол, ол да болар Азиатско-Тихоокеанский регион диэн хартынар ян көрдөхө Америкатар улахан. Олох улахан оройон боло. Холор оннук тиийэн биир суор Оскардар улахан. Оннук буодаха биһи онно холору пятеркаға киирэн хаалбыппыт дьиҥэр бу улахан событие боло биһиэхэ. Оскардар өссө улахан. Сулхан көрдөхө территориально көрдөхө холобура азиаттар бары ол хыл биһи кытырбыты былырын по Джунхо паразиттара конечно кайбыттара но мы были номинантами холобура турдахпыт кинилэр сценаристтер продюсер тэҥҥэ турбуппут. Онон. Ичээн эттин де холор кэсси халынтыар. Россияга уонна баһахар тоҕор Оскар наһаа үөһэ турар диэн. Тоҕо ол биһиэрэ дойдубутугар инниги атын дойдулар хайдах? Болгарияттан номинациялана сылдьыбыта Оскар. Болгария дойдутуттан продюсерынан. Бар Да. Уонна өссө бу туох диэн, дьиҥэр бу историческое событие бу еще бакини ол да буолар бана кин нууччалыы тылын уһуллабатах диэн. Биһиги регламенттар фильмы должны быть на русском языке диэбит. Ону мин наһаа соһуйбутум. Хайдах бу Всероссийский фестиваль буолан баран, аҕа сыллаахха биһиги Эдуард Ноевтан Австралия хартахпын аапсаҕа, Роднянскай бээтинэн илэ бээтинэн турар кини президена диэн. Ону көбүппүт ара икки хылнара түттэр ини гына реклама олорбут снято на русском языке и на языках народной таврга. Ото ол аты биһи дойдубутугар Оскардагар буолуох биһиги Россияны Ду золотой релгуданялары болду механабыр. От ити Оскар ирдэбилэрин туһунан дьоммутугар санатыах. Инбэлиитин чорас туох ол таһынан командан эмиэ араас омуктартан туохтох как бы эмиэ просто көтөҕүөхтээх маннык биир эрэ сүрүнэн барыахтаах. Дьикти дьикти уустук быраабылалар механабыр ону бардын кинен кимде тутуһар кыаҕа хуоҕа болу тиһин эттэххэ бытта ди. Саха кинин таара өрө көрөс кынан бээтин историятын бээтин холоро темаларын таһаарара буолла аны дүгул ханнык хайыр тарҕана илик болохпут биһиги Бар интэриэһинэй буолан хаалыахпыт, баар онно да тиийэ кырдьыкты биир күн. Бардааҕыла буолаалахпытын хэба артыыстарбыт эмиэ оннук курдук. Тан көрүөхпүт. Дьиҥэр туох оҕус. Ол билигин билигин сүбөтү сылгы туох буолара биллибэт буоллаа дии ол ыраах. Уһаҕана. Мин амар бэлэм. Отон киинэ биир кэмэтэ биир чулуу лидер эппитэ дьэ Россия киинэ. Киинэ дьэ одно из важнейших искусств. Киинэ кырдьыктыы олус хайыыр дьоҥҥо маны түгэнэ тиийэр буллаҕа дии. Олор театрын иһин более былыргы искусство, ого более театр более неповоротливый бокина холоро булан устан баны ыытан кээсаппана файлабыт театр спектакль остуруллон надо хайына ол курдук киинэ механа барытын киинэ эйгэҕэ киһи барыта билигин көрдүүт особенно пандемияҕа бары телевизор таһыгар олордубут дии компьютер таһыгар киинэ көрө көрөбүт батта дии төһөлөөх онно дьэн киинэни өҥүө араас информацияны пропагандистскай да буолан хэп иитиилээх да баҕар куһаҕан дьайыылаах да буолуохтун хэп араас киинэ барда бар буллаа Ону киинэ потенциалын дьоннор өйдүүллэр. Ол иһин буолантан инник туохтара киллэр бахтара дии. Ол да киинэ нөҥүө тугу баар хайыахха хэп диэн холобура. Иитиэххэ хэп, үчүгэйгэ, куһаҕаҥҥа да иитиэххэ хэп. Ото сенен ити киинэҕэ эрэ буолбакка итинник ичи холобура эти эттиҥ дии били уол уолу кыыс кыыһы таптыыр диэн итинник курдук өйдөбүллэр театрга эмиэ баар буолан эрэллэр диэн. Утары сии театрдар бааллар, онну куруккаттан бар диэн. Ити ааты биһи бары биир тэҥмит диэн өйдөбүл биэрэ сатыыбыт да бэтэр. Таптал араас көрүннээхтэн баар туккуй булбэппин Тону биһи ол онно наһаа хуу-хаа диэбэххэ ханна эрэ баар да баар. Главное биһиэхэ хайаабатын диэх курдук, дьайбатын диэбит. Оччотугар биһи сахабыт киинэтэ хайдах буолуохтааҕый суолтата? Хайдах тута тугун биһи тута сылдьыахтаахпыт? Туох сүрүннээх буолуохтааҕый? Мин абартан биһи тоҕо биһини сэҥээрэллэр көрөлөр диир буоллахха, бастатан туран тылбыт уонна киинэбит барыта биһини биһи бэйэбит культурабыт олоҕуран таххар буоллаҕа биһи бэйэбит мифтарбытыгар, легендаларбытыгар, сүрүн литературабытыгар бэтте ол олус интэриэһинэй дии саныыбын. Олох атын токуйбут кырдык атын оҕус биһиэнэ холобура Россия иһигэр олорор эрээри бэйэбит бэйэбит мышлениебит атын оҕус буолар. Эмиэ даҕаны европейскай үөрэхтээх курдукпут, эмиэ даҕаны азиаттарбыт холобура да. Уонна все-таки айылҕаҕа чугаспыт ол наһаа көстөр. Мин санаабар экософия диэн понятие баар холобура киһи киһи айылҕаны кытта алтыһан тэҥҥэ олорооһун туһунан. Ол хадда эрэ мин санаабар көстөр курдук киинэбитигэр. Оны билиҥҥи холобура аха, оны билиҥ билиҥ кэмҥэ холобура киһи барыта айдаарар экология проблематын наһаа буолан эрэ бат улаатан эрэр климат уларыйааһына ити вопроска билин дьон элбэх киһи интириэһиргир осунан былыр дьоннор хадда эрэ маны алтаһан олохторо айылҕаны тэҥҥэ убаастааммыт биир гармония буолан ол ол идея механаба биһиэхэ баар уонна уонна төрүт культураларга баар аан дойдуга От итиэн киинэҕэ үллэһэр киһи көрдөххүнэ бу атын регионнарта холобура биһи курдук ыаллыы ити ол туваалар буоллун татарстаннар буоллун киинэлэрэ хайдаҕый биһиэнигэр майгылыыр Ото кинилэр эмиэ киинэ усталлар, эмиэ хайда конечно, везде тэҥ диир кыам суох, араас уровеннаах буллаа дии. Мин санаабар буона биһиги тэҥҥэ хайдан иһэр кимнээх Татарстанлар, Башкирияҕа усталлар үчүгэй киинэни. Бурятияда усталлар, просто баҕар биһи баҕар более активнай билбэппин. Онно манна кыттыһан диэбит курдук. Кинилэргэ да киинэ такыахтара одору үчүгэй кинилэр. Дириҥ философскай көрүүлээх сценарист наада диэбиттэр, Сарданаҕа инники үрдүгэр ситиһиилэри маладьыас диэбиттэр. Биһиги сахалар бэйэбит этническэй өттүбүтүн олох илдьэ сылдьыахпытын наада диэн эмиэ бу санааларын этэллэр. Киноискусство сайдыытыгар анал үөрэх эмиэ улахан суолталаах буолуохтаах. Биһиги үөрэхпит кыһалары ити вопрос киирэн эрэр дуо диэн. Отон ити вопроһу хастааны холоро критиктар, онусна киинэ гитер маннык үллүү дьоно соһуйааччыктар хайдах эһиги. Академическай средаҕа туһата били киношколаҕа туох эрээри киинэ эйгэтин маннык таххан кэллэ диэн тиргиилэр. Холобур, Москва, Питерга, понятное дело, хас да киношкола баар, былыргы тиргии киин баар, Питергэ бааллар. Сорох интернациональный республикаҕа эмиэ баар эбит оскуолалар. Биһиэхэ киинэ оскуолата тоҕо эрэ суох. Ол да буоллар киинэ эйгэтэ баар. Дьэ дьикти. Онто мин санаабар кэнники кэнники баҕар бу эдэр ыччаттарын холор биһиэрэ буотах буолар кэнниттэн эмиэ кэлэн иһэллэр дьоннор кэлэн иһэллэр буолар олорго эмиэ өйөбүл курдук туора үөрэх баар буолуо дии саныыбын мин баҕар ити СФУ да иһинэн буолун баар физический институт иһинэн баар буолуо дии саныыбын баар буолуохтаах буоллаа дииси биһи маннык бу искусствоны тутар хайдар ханаалаах буоллахпытына туора основа баар буолуохтаах буол Аты чи билин кылгас бири махалы дьол да боллар киинэ бу кэнники хылгы чээн эттин же уон аҕыс сылтан тойон кыыл уонна ити ол иннин ити ол костер на ветру еген итинник курдук киинэлэр ити аан дойду ото дойду улахан таһымыгар тахсыыларын төрүөтэ сүрүн төрүөтэ тугуй инне продюсер үлэлиирин ду эбэтэр киинэни сэҥээриилэрэ продюсер үлэлиитэ болун хепта продюсер үлэлиитэ буолан хеп конечно Мен холобура ити эрдэ былыргы хаҕа киинэн көрөөччүкпүн. Аҕуон это тоҕуон сыллар буллаа дии, тоҕуон сылларгытын. Бу как раз НВК үлэһиттэр усталлар этэ дии. Дьэ, оннук эти Эллэй Иванов игин сэттээх сэригин. Вот кинилэр просто били иллэн кэмнэр olan усталар дохтулухан били таханна киинайга таһаарабыт. Оһоҕана прокат та хуох буллаа дии. Тахха. Ото телевизорга көрдөрүөх. Телевизорга көрдө кинилэр бээлэр билэллэр баханна көрдөрөллөрүн экраҥҥа буолбахха кибэтэ манна көрдөрөбүт. Ол улахан онно оһоҕана саматсаллары хуа була фестивальгын таххар. Ол курдук икки тыһыынчаттан били нулевые диэн периодтарга мин билэрбинэн хас да режиссер оннук онно-манна кыттыбыттар фестивалларга. Просто ону киэҥник хайаабатах. Интернет уһаҕынан суох буоллаа дии. Билигин интернет баар. Ото уонна биһи хамаандалаахпыт мин бэйэм үлэлиибин, хамаандалаахпыт билигин кэлэн Сахафильмҥа киирэммин специально ити тугунан ити продвижениенэн дьарыктанаары диэбит курдук. Ити тойон кылтан саҕалаан. Оччоҕуна биһиги киинэлэрбит эмиэ иһин биир инник сахалыы өйү-санааны, айылҕаны алтыһыыны илдьэ сырыттахтарына өссө инникилэх буолар. Кими да копируйдаабакка, кими да түктүөххэ бэйэбит суолбутун тутуохтаахпыт диэн. Ото биир сүрүн ыйытыһап, ити холобура киинэҕэ онно-манна бастаабыттарын, ити холобура чэ дьон улахан маассабай дьон биле сэргээбэт сэҥэрбэт. Ити тоҕо фестивальный диэн атын да? Фестивальный диэн кырдык атын хуос болар булу, ол иһин булу. В смысле тугу таҕан эдебет? Олору биле маннык тойон кыыл эмиэ манна хаха дьоно биле араастык ылыммыт дии. Бары да наһаа шүй диэбэтэхтэрэ бары Аа, ону таҕан. Тойон кыыл дьиҥэр Костер на ветру эмиэ холобура ыарахан дииллэр. Ото кинилэр ханааларыгар үчүгэй кино диэн дурустуой киһиэхэ холобур туора развлекательно айын буолу маннык туох американский кинилэр курдук буолар диһанылара буолу. Отон фестиваль диэн сүрүн туга диэн буона хаҥа автордары, хаҥа киноязык, хаҥа историялары көрөлөр авторский хос киноны сыаналыылар кинилэр. Дарданы бүгүн биһиэхэ кэпскэлэнгин дьэ бу киинэ туһунан олус үчүгэйдик кэпсээбиккэр махтанабыт. Кырдьык бу утары көрсөн олорон кэпсэтэр эши үчүгэйин даҕаны. Кини бу скайптан бараммын эйин кытта кэстэбин олус астынным. Онтон өссө да үрдүк ситиһиилэри ити көрөөччүлэрбит эмиэ эйиэхэ ситиһиилэри баҕараллар. Онон киинэбитин өссө инники күҥҥэ хаһаарбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, билим бүтүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит биһи бириибитин манан түмүктүүбүт. Болҕомтоҕо тиһин махтанабыт. Сарсын эмиэ хайаан даҕаны бу бириэмэҕэ көрсүөхпүт. Үтүө киэһэни баҕарабын. Көрсүөхпүт.